Den otro informe por a tuma nota ku resientemente a kuminsá kobra na Eerste Hulp ora di duna asistensia. Minister di Salubridat a duna di konosé ku e no ta na altura di e kaso i ku e no ta sostené e desishon aki i tambe a deklará ku el a intermediá di inmediato. Partido Demokrasia Real ta bisa ku e no a mira kambio den e maneho i kier sa kiko lo pasa komo ku ainda ta kobra ora di yega na e pòst aki na hospital. E lider di e partido a buska informashon serka funshonarionan den hospital i a bin komprondé ku ainda e kobransa aki ta na vigor. Nos a komprondé i nos a dòbel chèk ayera ku ainda hospital ta kobra pa ora di asistensia médiko na e eerste hulp ora ku no ta trata di kasonan urgente. Awor nos a komprondé tambe ku lamentablemente tin hopi hende ta wanta doló, ta abstené nan mes di akudí na eerste hulp pa miedo di haya kobransa. Anto nos ta kere ku einana e mundu a bin bòlta riba su kabes. E problema i pregunta ta keda semper, ken por husga kiko ta un urgensia òf nò? No ta pa tur hende esaki ta mesun kos i lei tampoko tin un definishon pa ku esaki. No tin un vademecum ku ta bisa, ku ta ankrá den lei òf den un dekreto, kiko ta un kaso urgente si òf nò. Dus tin un insertidumbre enorme. Bo ta bo ta eigenlijk bo ta bo ta overgeleverd manera nan ta bisa na e e e huisio di un òf otro médiko na e eerste hulp si bo kaso ta urgente si òf nò. Anto no tin un manera obhetivo pa bo por toets esaki. Anto nos ta kere ku esaki no ta korekto i apart di esei tanten ku bo no tin un kaminda ku ta drai bintikuatro shete ku un persona ku haya e notisia einan, e judgment, e huisio ku no, bo no ta un kaso urgente, e mester por bai un kaminda. Anto e no tin un kaminda pa e bai bintikuatro shete. Anto e ora nos ta bisa e cosa ki nanan nos no por kere cu awor ki nan pasobra hospital tin un monopolio cu e por bin ora determina cu bo mester paga un suma. Awor e partido Democracia Real kier mira accion y ta urgi pa un solucion. Nos ta bay urgi e minister encarga cu salubridad pa na e ya e instancia of e instante mas pronto cu ta posibel pa e por bin Parlamento y nos por debati cu ne riba esaki. Nos ta bay haci en todo caso dor cu reces ta biniendo aden, nos ta bay haci pregunta por escrito ora cu tin reces, no obstante cu tin reces preguntanan mester wordo trata y contesta, dus nos lo urge e minister tambe pa e haci esaki na un manera diligente cu nos ta gustuma di dje si cu e ta contesta diligentemente riba preguntanan cu nos hacié por escrito. Pa Noticia Wenochi, ami Daishel Simon.